Vawizan ei hotuhaiin hun ṭha tak hmang thei dinga an mi ruotna ka lawm a, chu baka Pathienin mipui tam takhaiin biekin bel thei ta loa, kohran bel thei ta loa ei um lai khawma a rawngbawlna hun ṭha le hun lawmum ka la chang hi ka lawm hle a, Pathien chung le mi ruottuhai chunga lawmthu ka hril a nih. Hi ei tulai boruok ei en chun ei buoi nuoi el a, khawvel po po kuo hi a damna a um naw a ni deu tak a nih. Chu baka tulaia ei buoina tak lem chu taksa harsatna ni lovin lungril dam naw hi a tlangpuiin ei ni a. Chuleiin chun tulaia hun chang dinga an mi ruot a, ka lungril tawk em em el chu, ieng po khawm ni sien la, Pathien ei nei ta am ti hi a nih. Pathien a poimaw bek bekna chu tulaia ei natna, ei harsatna tuoka khawm hin khawvel varna le thiemnain a suidawk zo ta lo. Mi hausahai khawma an sum le paiin damna an hmu zo ta lo. Thiemna le varnain a suisuok phak ta lo a ni leiin Pathien bawk ei mamaw a nih. Chuleiin chun vawizanin Pathien ei nei tam ti hi a poimaw taka ka lungrila hung inlang chu a nih. Pathien thu tiema ei ngaithlak ding, Rom bung 8 chang 28-na. Chun Pathien hmangaituhai, amain a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkimin a thawpek hlak ti ei hriet a. Pathien hmangaituhai, aman a ruot anga a kohai ta ding chun iengkimin an ṭhatna dingin a thawpek hlak. Pathienin a thu ei tiem ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Vawizanin ka unau dittakhai, ei thupui dinga ka hung thlang dawk chu iengkimin a thawpek hlak. Pathien neituhai ei vang nei bek bek elna chu Pathien ei hriet lai khawma ṭhangpui ei ngaiin a mi ṭhangpui a. Pathien ei hriet naw lai khawma beidawng tawpa, a tawpa ei ko chun Pathienin a mi ṭhangpui tho tho ti hi a nih. Chuleiin chun vawizana ei lungrila ei sie dinga ka dit tak chu Pathien hi ei nei tam aw. Ei buoina le ei harsatnahai ei en a, mihriem varnain damna a hmu phak ta naw a, sum le pai hausaknain damna a hmu phak ta bawk naw. Tu el khan WhatsApp ka zuk en chun ka lungril tawk em em el pakhat a um a. Aizawl hai nupa a doctor, a nuhmei hming chu Tluangi an tih. A pasal chu zani dar 2 vel khan a thi a. Chuongchun a ṭhungpuitu ding le a tuorpuitu ding an um ta si naw a. An sungkuo chauin an pa ruong chu an en a. An nauhaiin ṭhenin ṭingṭang an per a, a ṭhenin keyboard an hmet a, a ṭhenin violin an per, an thaw bawk a. Chuongchun an pa ruong chu zan khawvarin an sungkuo chauin an ṭhungpui a nih ti thu ei hmu. Ei khawvel hi a buoi ta em em el. Chu lai zing chun Lalpa neituhai ei vang nei bek bek elna chu ieng huna khawm ei ko phawt chun Lalpan a mi dawn ngei ngei a nih ti hi chieng takin an lang thei a. Hi thu ka hril laia, kan buotsai laia ka lungrila mi hne em emtu chu Samson hi a nih. Lalpan a ruot, a dit ang taka a thlang, a chin te dan thoka Israelhai ṭhuoitu dinga Lalpan a lo thlang a ni leiin Samson kha hrat takin Lalpan a siem a, a hung inṭhang dawk a, mihai buoi nawna a, ama, mihai buoina khawm ama chu a buoi ve nawh. Kul po po an inhuol vawng lai khawm an kul kawtkhar a dawm pek a, tlang letling tieng a sie pek el a nih. Mihai khawm awlsam takin hmelmahai Philistinhai khawm a sukri ral el a nih. Chuongchun hrat tak le huoi takin Pathien a ṭhuoi a, Pathien mi thlang, aman a ruot a ni leiin Lalpan a nau hi a theinghil ṭhak naw a nih. Lalpan ropuina chang sien la, nang khawm tulai ei harsatna, ei beidongna ei en a, chu lai zing chun ringtuhai vang nei bek bek elna chu Pa tia ko thei, thlamuong um em em el ei nei hi a nih. Chuleiin chun vawizan hin nang ka unau dit tak, Lalpa hi i lo nei ta am? Lalpa ei nei a ni phawt chun ieng huna khawm ei koin Lalpan a mi dawn ngei ngei ding a nih ti hi ama intiemna a nih. Samson khawm hrat tak elin Lalpan a ṭhuoi a. Hmelmahai Philistinhai awlsam em em elin a tukdawl a. Chuongchun hmelmahai Philistinhai lungsenin an hung a, Judahai rama, Judahai ṭi sim dingin Philistin sipai tam tak el chu an hung a. Ama chu lungkoi kara chun a lo um a. Chuongchun Judahai beidawng em emin Samson kuoma an zu fe a. Ieng dam mi sukrethei dinga hi ang thil hi i thaw am a na? Philistin sipaihai tam tak el an hung a, mi sukbuoi ding chauha ieng dam mi chunga hi anga thil i thaw am a na, an ti chun, ka chunga an thaw ang bawkin ka thaw el a nih. Chuleiin chun iengkhawm ka suksuol naw, a lo ti. Mipuihai chun, man dia khup lama Philistin mihai kuoma pe ding chein kan hung a nih, an ti a. In mi that naw ding a ni phawt chun in law law mi law ro, a ti a. An khup hlawm a, chuongchun an put tung a. Philistin mipuihai chu an pu lawm a, an kut an lo ben dur dur a, khup hlawm a, iengkhawm thaw thei lo anga an put tung pa chu Lalpan a nau a ni leiin a hriet tlat a. Chuongchun hratna tharui a hung pek nawk a, a hung intal dawk a, hruihai po po chu ziza intan ang elin a hung intan a. Chuongchun a kawl laia sabengtung khangruo chu a lak a, sipai tam tak el 1000 zet el chu a zuk vuok hlum nghal el, a zuk vuok hlum nghal el a nih. Chuongchun a laklaw lai chun a dang a hung char ta a, a dang a hung char a, Lalpan a nau a hriet zing, harsatna, beidongna, lungngaina, mangangna, a nauhaiin ei tuok khawma, Lalpa le um tlangtu, Lalpan a dit ang taka a ko a, a thlanghai chu Pathienin a nauhai hi a thlathlam ngai naw reng reng a nih. Tukhawmin natna ṭibaium tak el ei rama a hung lut a, mi tam tak chu lungril beidong le lungngaiin ei um a, ka ṭi ti chi naw inla khawm ei lungril chu a thlaphang seng a nih. Chu lai chun Lalpa neituhai chu Pathien ko ding ei nei a nih ti hi vawisunin a thar takin hre ngei ei tiu khai. Samson khawma a mamaw huna Lalpa a zuk ko chun Lalpan a hung sukhrat nawk a, khur ruom chu a hung kak thut a, tui tam tak el a hung inchik dawk a, chuongchun tui chu a dawn a, a hung har nawk a, chuongchun hratna danglam tak el Pathien a inthawka a hmu chu a hung nei nawk el a nih. Chuong bawk chun ei hrat lai tak khawm Lalpan a mi ṭhangpui thei a, Pathien nauhai ni phawt chun thlemna a lo tluin khur mawng inthuk tak a lo um ta inla khawm, Lalpa ei ko phawt chun ieng ang huna khawm Lalpan a mi thlathlam ngai naw a nih. Point hnina ei zuk hril nuom nawk chu Samson chu a hrat lai takin Lalpa a ko a, Lalpan a ṭhangpui a nih. Chuong chun hrat nawna khawm ei lo nei thei ringtuhaiin Samson khawm hmelṭha em em el nuhmei Delilah a zuk hmu chun a dit em em a, a hmangai em em a, Delilah chun Pathien chu a lo tluksan ta a nih. Delilah-in Philistine sipaihaiin an thlem a, Delilah, Samson hratna thuruk in dawn dawk thei a ni chun sipaihai po hin sum 1100 kan pek seng ding che a nih an ti. Samson-in hmangai em em sienla khawm ama ta dinga sietna a lo nih. Nuhmeinun, Samson, i mi hmangai tak tak a ni chun i hratna thahrui mi hril rawh, a ti a. Samson chun thalhrui thar la ṭawl lo pasariin mi khit unla, chuongchun ka hratna chu bo el a tih, a ti. Chuongchun le Delilah le an um tlang lai chun Philistine sipaihai chu rukin Delilah-in a ko a, Samson hratna thahrui kan dawn dawk an ta, a ti a. Sipaihai chun iengtin am a na an ti chun, thalhrui la hmang lo a thar hlawkin mi khit unla, chuongchun ka hratna bo el a tih, a ti ni, an ti a. Chuongchun thalhrui chun an hang khit tel ta a. Delilah chun, "Samson, i hmelma Philistinhai an hung ie," a ti. "Samson, i hmelma Philistinhai an hung ie," a ti chun Samson chu inrang takin a tho a, Lalpan a hratna tharui a pek kha a hung hmang nawk a. Ziza kang chat ang elin thalhruihai chu a kang chat nawk vong a nih. Chutaka chun Delilah'n a thlem nawk a, "Samson, i hratna tharui hi i mi hmangai tak tak naw ning," a ti, "i mi la hril nuom naw a nih," a ti. Chu lai chun Samsonin, "Hruihruol thar la hmang hlek loin mi khit de unla, chuongchun ka hratna tharui chu bo el a tih," a ti nawk a nih. Chutaka khom chun Lalpan lo tluksan ta sienla khom a nau a hriet zing a, "Samson, i hmelma Philistinhai an hung ie," a ti chun a hung tho dawk a, chu hruihai khom chu ziza kang chat ang elin a hung intan nawk vong a, hmelmahai ta dingin beidong a um em em el. Hi lai taka ka lungril hne em em el chu, ei Pathien neituhai chu hmelma ta dingin beidong um khopin a nauhai hi Lalpan a ṭan a nih ti hi a nih. Chutaka chun Delilah'n, "Samson, i hratna tharui i mi hril nuom naw nih. Tu chen elin kan don che a, voi hni kan don ta che a, amiruokchu i mi hlem pei a," a ti. Samson lak chun a hmangai em em el a, beidong le lungngai mangang khopin Delilah chu a hmangai leiin a tawpa chun a hratna tharui chu a hung hril dawk ta. Ka chin te dan dawkin ka sama hin bak met chem reng reng la hmang ngai lo a nih. Ka sam hi intan a ni chun ka hratna tharui chu a bo ding a nih, a ti. Chuongchun, aw, chu hma met chun puon kawla ka sam chu khawng sa unla, ka sam phir pasari hi puon kawla khawng sa unla, chuongchun ka hratna tharui bo el a tih. Philistin mihai chu an hung nawk ta, "Samson, i hmelma Philistinhai an hung ie," a ti a, a hung tho dawk nawk a, puon kawla a samhai chu khawng sahai sienla khom a ṭangkai chuong nawh, Lalpa hratna tharuiin a hne em em el a nih. Amiruokchu a tawpa tawpa chun a hratna tharui chu a hril dawk ta, "Ka sam hi voi khat khom bak met chem an la hmang ngai naw a nih. Ka sam hi bak met chemin intan a ni chun ka hratna tharui a bo ding a nih." A thuruk po po a hril dawk ta. A thuruk po po hril dawk ta sienla khom, Lalpa neitu, Lalpan a thlang, a dit ang taka a ruot a ni leiin, Lalpan a hratna tharui po po hril dawk ta sienla khom, Lalpan a thlathlam chuong nawh. Unau dit tak el, voizanin hi hi a nih, harsatna tawp ei tuok lai khom, ei hrat lai tak khom ni sienla, harsatna tawp ei tuok lai khom ni sienla, Lalpa neituhai chu Lalpan a mi thlathlam ngai nawh. Iengkimin a ṭhangpui hlak ti hi a nih. A hratna tharui chu a hung hril dawk ta, "Ka sam intan naw ding a nih," ti chun a hung tan pek ta. Samson chu ni dang ang bawkin, "Samson, i hmelma Philistinhai an hung ie," a zuk ti chun, ni dang anga hung tho dawk nawk tum sienla khom a tho dawk zo ta naw. A sam an tan pek chau ni lovin, a mitmu khom an khel dawk pek a, lukawl, mitdel, iengkhom thaw thei ta loin a hung um a. Chuongchun hmelmahai chun lawm em em a, naupangin uite keiin an kei kuol a, hmelmahai chun kul sunga chun an sie a, kula po po chun hmelma chun inṭhung bit vong a, Samson chu hmusit le deusawn an nuisan dur dur a, bu an inrawt nawi tir a, hmusit em emin, "Lalpan a maksan ta am a ni aw," ti ding khopin, lukawl mitdelin, naupangin an kei kuol mei mei khom ni ta sienla, a Lalpa a zuk ko chun Lalpan a la ṭhangpui nawk tho tho a nih. Ieng anga harsatna beidongna hmuna khom ni sienla, ei hlim lai tak khom ni sienla, ei Bible tiem hin a mi thlamuon em em elna chu Pathienin, Pathien hmangaituhai, aman a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkimin a thaw pek hlak ti hi a nih. Chuongchun Samson beidong tak le lungngaiin um sienla khom, Lalpa a lo nei ta leiin, a Pathien kawla chun a tawpa chun a ṭawngṭai a, "Lalpa, hmelmahaiin hieng lawm lawma rethei le manganga an mi sawisak hi lunginsiet takin tuta ṭum bekin mi hung sukhrat nawk la, ka mit khing hni phuba hi Philistinhai chunga hang la pek ka tih. En ta u unauhai, a suol tawp khawk, a tluk tawp khawk hnung khawma, ama suolna lei liu liua a mitmu an khel dawk pek khawm chu Lalpa neitu a lo ni ta leiin, Lalpan a thlathlam chuong naw a, a suolna leia a mitmu an khel dawk pek phuba khawm chu Lalpan a la lak pek nawk nuom tho tho a nih. Unau, beidawng le lungngaia i um lai tak khawm a ni thei, lawmna hmuna i um lai tak khawm a ni thei, Lalpa neitu ni hi a vangnei thlak a nih. Ei hrat naw lai tak le ei hrat lai tak khawm ni sien la, Lalpa neitu ei ni phawt chun Pathien nauhai chu Lalpan iengkimin, iengtik huna khawm, ei in lai khawm ni sien la, ei har lai khawm ni sien la, ei lawm lai khawm ni sien la, ei mangang tawp khawk lai khawm ni sien la, Lalpa ei neitu ei ni phawt chun iengkimin Lalpan a mi ṭhangpui ding a nih. En ta u, lukawl ni ta sien la khawm, mitdel ni ta sien la khawm, hmelman a lo rawt nawi vawng ta, hmelman a nei vawng ta ang tluk ni sien la khawm, Lalpan a nauhai chu a theinghil chuong naw reng reng a nih. A keitu naupangte kawla chun, kul kawtkhar lenna hmun tak, a ban lenna hmun tak chu min cheltir rawh i, a ti a. Kul ban len takhai chu a zuk chel a, Lalpa, tuta ṭum bekin mi hung sukhrat nawk la, ka mit khing hni phuba hi Philistinhai chunga hang lang ka tih, a ti zek chun Lalpan a nau a theinghil ṭhak nawh. Hi natna hi i chunga a lo tlung khawm a ni thei. Tulai beidongna le lungngaina hin a tlak buk che khawm a ni thei. Pathien neitu i ni phawt chun Lalpan theinghil ngai naw a che. Lalpan ṭhuoi zing a che ti hi an lang chieng em em el a nih. Kei khawm suolna leiin natna ṭibaium takhai ka lo tuok khawm a, Pathienin a mi theinghil naw a, ka natpui tam takhan Pathien kawla mi lo tlungsan ta hai sien la khawm, vawisun ni chena damna mi petu hi Pathien a nih ti ka hriet a, a rawng ka bawl a mi la phal pek zingtu hi Pathien a nih ti ka hriet a nih. Kei le mi chu, aw, hmangna ding hi ka va vang awm de, Lalpa nei naw lang chu ka ti a nih. Lalpa neitu ka lo ni hi ka vangnei kan ti bek bekna, tuta ṭumhai khawm harsatnahai ei tuok a, tuol khawm suok thei loin ei um a, natna ṭibaium tak ṭiin lungril ti deu kukin mi popo hi ei um vawng a nih. Chu laia ka thlamuongna hlak chu Lalpa neitu ka lo ni hi a nih. Ka lawmna huna khawm Lalpan a mi chel zing a, ka beidongna tawp khawk huna khawm Lalpan a mi chel zing a, Lalpa i theinghil ang tlukin ka nun a lo um ta lang khawm, Lalpa neitu ka ni phawt chun Lalpan iengtik huna khawm a mi ṭhangpui zing ding a nih ti hi chieng takin ka hmu a nih. Samson khawm, Lalpa, tuta ṭum bek mi hung sukhrat nawk la, ka mit khing hni phuba hi Philistinhai chunga hang lang ka tih, a ti chun Lalpan hratna pek nawk a, a kul ban len tak pahni chu a zuk nawr, a zuk nam chim a, kul chu chim rum rum el a, a dam laia a that nekin a thipui an tam lem tho tho a nih. Ieng huna khawm i um a ni thei, beidongna tawp khawk hmuna i um khawm a ni thei, hlim le lawm taka i um lai hun khawm a ni thei. Lalpa Pathien hmangaituhai, aman a ruot anga a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengtik huna khawm Lalpan a thlathlam ngai ṭhak naw ti hi a nih. Vawisuna ka ṭipui bek, vawizana ka ṭipui bek bek el che chu hi hi a nih. Pathien neitu ni naw pal i tih ti hi inlau um a nih. Ei hmabaka hin ieng ang harsatna am a la hung tlung ding. Hieng hi chu nep te khawm a la hung ni thei a nih. Ei Pathien biekhai khawm an mi la hung khap pek thei. Natna chau lo khawm buoina thil dang danghai ei hmabaka khawm a la hung tlung thei. Amiruokchu Lalpa neitu ka lo ni hi vangnei kan ti bek bekna a nih. En ta u, mihriem sum le pai khawmin a sukdam thei naw. Khawvela ram ropui tak takhai khawm beidawng le lungngaiin an inrum a, sum le paiin a sukdam thei ta naw, varna khawmin a sukdam thei ta naw. Amiruokchu Lalpa ta ding chun hieng hi chu iengkhawm a ni naw nih. Ei beidawng tawpa Pa ti ding Pathien ei hang nei hi chu a va vangnei thlak de aw. Mihriemin a thaw thei lo thaw theitu Pathien, thil mak tak takhai khawm mi thaw pek theitu Pathien a nih ti hi vawizanin a thar takin hre ngei ei tiu a. A poimaw tak el chu Lalpa i nei tam ti hi a nih. Pathien hmangaitu i ni am? Pathienin a dit ang tak le ṭha a ti ang taka a ruot pa, a thlang pa i ni am ti hi a poimaw tak el a nih. Ei khawvel boruok ei hang en a, buoina hi a la zuol deu deu ding, mihriem thaw thei lo, thil harsa hi a la hung tam deu deu ding a nih. Ei Pathien ei la mamaw deu deu ding a nih. Chuleiin chun Lalpa neitu ei ni tam ti hi vawizan hin a poimaw tak el chu a nih. Samson chu a hrat lai khawm Lalpa a ko chun Lalpan a ṭhangpui a. A tawp khawk, thlemna tawp khawk a tuok lai khawm Lalpa a ko a, Lalpan a ṭhangpui a. Iengtik hun lai khawm a nauhai hi Lalpan muolphoin a siem ngai nawh. Lalpan a nauhai a thlathlam ngai nawh. Lalpan a nauhai a theinghil ngai nawh. Chuleiin chun Pathien nau i ni tam? Pathienin a dit ang taka a thlang, thlamuongna nei i ni tam? Lalpa hi ieng huna khawm um la, ko thei ngirhmuna i ngir am ti hi a poimaw bek bek el a nih. Chu lai chu vawizan a thar takin kohranhaiin ei ngaituo thar dingin dit um ka ti a. Samson hi ropui ka ti bek bek el chu ama suolna lei liu liua an khel dawk pek a mitmu phuba khawm Lalpa neitu a ni leiin hmelma laka a muolpho Lalpan a phal naw a, hmelma laka a tlawm Lalpan a phal naw a, hmelmahai hmusita a nauhai an um ding hi Lalpan a mi phal naw reng reng a nih. Chuleiin chun vawizan hin a thar takin ka unauhai, inngaituo ngei ei tiu khai, Lalpa neitu i ni ta am? Harsatna le beidongnahaiin a lo hung tlak buk ding che a nih. Chu huna chun Pathien neitu ei ni chun Lalpan a nauhai hi a mi thlathlam ngai naw a nih. A dam laia a that nekin a thipui an tam lem a nih ti ei hriet a nih. Lalpan ei thi chenin a nauhai hi mi thlathlam naw ngei a ta, ei thi hnung khawma ama kuoma harsatna, beidongna, lungngaina, mangangna um ta lona hmuna a mi la ṭhuoi ding a nih. Chatuon chatuonin Lalpa le ei la cheng tlang ding a nih. Vanram inhawi taka ei la cheng tlang ding chau ni lo, Pathien nau indik tak i ni phawt chun hi hnuoi rinuma khawm hin hlimna ruk tak Lalpan inkawltir zing a che, thlamuongna ruk tak Lalpan inkawltir zing a che. A nau a dit takhai iengkimin a ṭhangpui hlak a nih. Iengtik huna khawm a nauhai hi Lalpan a thlathlam ngai naw nih. Lalpan a thu tawite ei hrila ei hang ngaithlak chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.